A Vijer, vrati se, Vijer. Nastavi, namesti na sa 10. Može, mogu je. Ne bilo. Pokažem, ajde šuti! To je to. Aj sad, dalo jako! Aj sad! A ne bude ga blokaš, ne! To je prvo, dođi nazad! Stika! Kreni, kreni! Minut! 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 Sudija, minut! Koji minut? Hvala! Gagi, brate! Čaki! Bravo, bravo! Ajde, ajde, ajde! Ajde! Bravo, bravo! Let's go! Trebalo je tako reći. Fićo, jel pišete vi? Fićo? Pišete vi? Bacio sada. Zvezda! 34. minut. Ja i Zeki smo ostali s pjesmom. To je treće, dođi nazad, može, može! Dobro, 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 evo mi ključ. Daj mu loptu, bre!
Sad će da ga nabudim. Pokvarite Božića! Ko je dobio crveni? Bravičko! Daj, dajmo! Bravičko! Bravo, počeo. Nemoj da gađaš, nemoj da gađaš. Daj postolje, alo! Postolje! Ej, postolje, Subotiću! Postolje, koja je kriza? Neši postolje. Ej! Lopta, Počeo me treba. lopta li za vlada? Dajte postolje! Šuzi iz toga ko majmuna. Crni, šta prvo njegu? Julio! Ajde,
Momci, minus, kraj, hajmo po još jedan mesi. Hajmo još jedan mesi, molim. Robi, aj molim te, još jedan mesi. Vrijeme, Žarko! Nikiću! Stile! Mašini, Baja!
Mile! Sigurno, Branko! Stojo! Sledu! Đurko! Jesi odmoren? Ajmo, Đurko! Ajmo! Dobro, to je prvo! Ajmo, Dođi nazad, spusti ga! Evo mu krst ide! Start! Branko! Dođi nazad, spusti ga! Može, čeli! Branko, širi! Čeli, beži! Spusti ga! Branko, širi se! Mile, ajmo, pucaj se, Mile! Mile! Sigurno! Ajmo, Žarko, pucaj! Ajmo, Žare! Vidak, dođi malo vam. Branko! Đurko, tvoja, Đurko! Direktno, bravo! Direktno, hej! Ajmo! Brzo! Gazda, bre, alo! Nije bio na 10! Čelaj, vam, Đurko! Gazda na 10! Igraj tap! Igraj tap!
Brojite ljude! Ćuti, Luka! Karton! Žarinjo! Mađarić! Razlika između ovog i onog vašeg, što ono nije bilo napred dovoljno. Nemoj da se vidi. Vidi, ja stojim ovdje i gledam tebe kao ovdje. Kao baca je odavde. Ide loptu naprijed. Dobro! Postolje, Remetiću! Isti koji oni vaš. I onaj naš. Pa nije ni ovaj. Ajmo, Čuko! Ostavi loptu ovdje, taj za igru. Ajde sad! Taj za igru. Ajmo, Mađo! Ajmo, Mađo! Bravo, čaj, ajde! A ovo nema veze s vezom sa suđenjem. Mene nema veze s vezom, pa sviraj hel dok ga ne opori jednote. I kako opori on svira kaznu. Pa idite bre u kurac i vi sudije. A ima eno i nek uzmu onu, brate. Nemoj. Duka raja loptu tamo preko jednog. Bile su 3 lopte. Pa nema, tamo. Ne, jedna je u igri, jedna kod tebe, gde je treća? Treba bude ko ovo Slepca, Album Ivanoviću, ko zna da ima. Rimke! Jesi onda loptu tamo? Jesi onda loptu, temu loptu. Ja da stoji tamo kod centru. Dobro, kako djecu piše?
Drži ga! Wow! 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 Proci! Wow! Kreni! Ajmo vodu, momci, ajmo, šta gledam? Luka, šta je to? Aj gore. Ulozi ti to 100%, si ti ubijeno leđa kada si krenuo da trčiš? Ne. Znaš koliko mu ubije? Ovaj donji deo, ne izjela isto kako ovaj. Od ležanja, vrate, i odmaranja cijel dan. Trčiš na petama, verovatno. Ne, vrate, nije trči na petama, nego... Ti davni taban? Nisu. Kažem ti... Aj snimaj malo, brate. Nema, ajde. Znaš koliko sam se smrzao, brate. Ovako jedan mi radi kamera, brate, kada snimam. Šta radiš, ajde? Pa ovdje samo otežeš i zatežeš da bi mogo levo desno i ovdje ništa, zoom. A ajde, namjestite zoom, ja ću ne Pa, zavisi gdje, ako ide tamo zoomiraš, ako ne... Šta si? Pa malo se ugledam, brate, znaš koliko sam se smrzao. Znaš, ako je tamo daleko, približiš. Jo, vidi, prsti mi se u Što si u kajicu uzeo? Pa jebi ga, nisam ni znao da će snimati. Uvijek nosi u kajicu. A nisam ni očekivao da će ovako snimati. O jebo. Evo ovako stojim, snimam. Ne, Da. vratim loptu i ovako. I ovako stresu, cijela kamera. Ne, bre. A će ovo biti kršnjivo. I ovako je kršan. Kreni! Kreni! Ajmo, Đurko, iznesi loptu! Ajmo! Sino, bre! Da, čak ti! Razuma, Bože, ode šut!